3 matelots de Groix. Nous étions 2, nous étions 3. Nous étions 2, nous étions 3. Nous étions 3 matelots de Groix. Mon tradiri troulon là, mon tradiri tralan, l'air. L'avez-vous oublié? Moi, je l'ai retenu. Ce vieil air de marin, chef-d'œuvre d'inconnu, où du peuple et des flots l'âme obscure s'exprime. Quelques couplets, naïfs de sens, veulent de rime. Sur 5 notes, pas plus, 5, mi, ré, do, si, la, avec tradiritra, l'en l'air et trop long là. C'est tout. Mais là-dedans, la mer entière y passe. Le cri des naufragés, la laine de l'espace, les gaietés de ce dur métier, ses effrois. C'est la complainte des 3 matelots de Groix. Pour la goûter dans sa grandeur mélancolique, il faut l'entendre au soir, quand le soleil oblique, avant de s'en aller, lui dresse son décor, lorsqu'en dernier flocon sa pourpre saigne encore. Tandis qu'à l'autre bout du ciel, la nuit reflète ses cheveux dénoués dans la mer violette. Oh, comme le vieil air alors vous entre à fond, chanté là-bas par un qui dans l'ombre se fond, par un pauvre pêcheur qui, tourné vers la terre, s'enfonce au large sur sa barque solitaire. Oh, le puissant, le fier poème est pénétrant. Quelle évocation il fait, quel charme il prend, à rouler sur les flots où sa rameur le pousse, avec sa rauque voix que le lointain rend douce. Mais comment le noter, ce poème? Comment en traduire la vie et l'âme, ou le moment, l'onde immense, le ciel profond, l'ombre infinie? Mystérieusement mêle leur harmonie. Comme dans un herbier, les goémons défunts se dessèchent, flétris et perdent leur parfum. Cette musique et ces paroles, entendues sur la mer qui frissonne et dans les étendues, vont-elles pas mourir et se flétrir aussi sur ce froid papier blanc par ma plume noircie? Bah, le mot, vieux sorcier, ont des métempsychoses, et leurs filtres savants font revivre les choses. Essayons, attendris pourtant non sans gaieté, l'air s'élance d'abord dans un vers répété, et là, sur un quasi-tri qui pirouette, plane en battant de l'aile ainsi qu'une alouette. Nous étions 2, nous étions 3, nous étions 2, nous étions 3. Ma foi, avouez 2 ou 3, ou bien 4 peut-être. Le compte est au départ fait par le quartier maître. Mais le compte au retour, qui donc le connaît? Est-ce qu'on sait jamais sur mer combien l'on est? On était 3, on n'est plus que 2. Cherchez l'autre. Aujourd'hui c'est son tour, et demain c'est le vôtre. En a-t-on vu partir dans le grand bénitier? Mais qu'importe. Hardi, les gars, c'est le métier. Oups, quand même, et gaiement, en marin que nous sommes, si l'on pensait à ça, la mer serait sans homme. Nous étions 2, nous étions 3. Nous étions 2, nous étions 3. Nous étions 3 matelots de Groix. Mon tradiritra troulon là, mon tradiritra l'enlair. Et le premier couplet va joyeux s'achevant sur un coup de gosier qui gueule au nez du vent, dont le premier cri s'envole en rire vague, comme un défi moqueur à la barbe des vagues. Et pourquoi serait-on si triste, donc, les gars? On a fait bonne pêche, on rentre sans dégâts, la femme et les petits auront pitance large. On arrive, on débarque, on va vendre la charge. Et puis on mangera la soupe de poisson avec un bon pichet de cidre et des chansons. Parbleu, le vent n'est pas toujours si mauvais de riz, la main n'est pas toujours rêche comme une étrille. Vois, elle est douce, un peu frissante, mais pas plus. C'est la brise qu'il faut pour traîner les chaluts. Le bateau va comme en rivière une gabarre, sans personne au compas et le mousse à la barre. Il faudrait n'être qu'un failli chien de terrien pour geindre en ce moment et se plaindre de rien. Va, tu gars, et les pieds pendus sur la poulaine,
part à reprendre en chœur le refrain à voix pleine. Nous étions trois matelots de Groix, nous étions trois matelots de Groix, nous allions de Belle-Île-la-Groix. Mon tradéritra troulon là, mon tradéritra dans l'air. Bien sûr, pourquoi donc triste? Le sort des marins, un sort à faire envie, une vie à trois brins. Bête et bosse, qu'on dit en langue matelote. Moi, c'est 12 ans. Ensuite, un congé sur la flotte. Puis, jusqu'à 50 ans inscrit. Après, largué. Quand près d'un demi-siècle, on a bien navigué, on touche, en s'échouant épave sur la grève, 170 francs de pension. Quel rêve! Mais sur nos pieds pendus vient poudriner l'embrun. Attrape à prendre un riz, mon garçon. Encore un. V'là la mai qui se fâche et la lame qui brise. À cette heure, c'est le vent du nord qui souffle en brise. Mauvais bougre de vent qui vous jette au récif. Il gifle à contrepoil les paquets d'eau poussifs. Range à virer. Le vieux nous chatouille le ventre. Et les filins tendus ronflent creux comme un chantre. Nous allions de Belle-Île-la-Groix. Nous allions de Belle-Île-la-Groix. Le vent du nord vint à souffler. C'est vrai qu'il souffle tout de même, et pas pour rire. L'eau clapote en bouillon comme une poêle à frire. Qu'elle gêne le temps qu'il voudra dans les agrès, nous en avons troussé bien d'autres au plus près. Ce n'est pas encore lui qui verra notre quille. Souffle, souffle mon vieux, souffle à Gaulle et Carquille. Souffle tes poumonnets, nous n'y serons pas pris. Car la barre tient bon, la toile c'est du riz, et l'homme est le plus malin que la mer n'est méchante. Nous sommes parés, mes gars, voilà, des mousses chantent. Nous allions de Belle-Île-la-Groix, nous allions de Belle-Île-la-Groix. Le vent du nord vint à souffler. Mon tradéritra trop long là, mon tradéritra l'en l'air. Et la voix du pêcheur qui va toujours ramant, là-bas, à l'horizon, n'a pas un tremblement. En lançant ce couplet où déjà monté roule, le râle rauque et sourd dont se gonfle la houle. Car il souffle dans la chanson, plus fort, plus dru, le maudit vent du nord, le sacré vieux bourru. Et les flots flageolés qu'il rebrousse au passage se cabrent contre lui, lui crachent au visage, s'enflent, bondissent, fous, et viennent dans leur seau, jusqu'au milieu du pont d'égorger leurs naseaux, en secouant épars leurs crins aux mèches vertes. Le bateau coupe en deux leur poitrine ouverte, où les chevauches grimpent aux croupes des plus hauts, puis dans des entonnoirs retombent, et les chaos le déhanchent comme un qui chute d'une échasse. Maintenant, c'est compris, le grain nous fait la chasse. Il faut, sans qu'il nous prenne en biais, filer devant, sur un tout petit bout de toile dans le vent. Le ciel se grée en nuit, d'une nuit sans chandelle, et sur ce grand mur noir passe à tire-d'aile des nuages blafards, déchiquetés au flanc, où le bec des éclairs ouvre des accros blancs. L'averse tombe en fouet aux lanières étroites. La mer est comme un champ de lame toute droite. Cargue, amène encore tout, plus de toile au bateau. Les riz à l'irlandaise, à coups de couteau. En lambeaux arrachés, le dernier phoque s'envole. La bourme en deux, le macraque, la barre est folle. Le vent du nord vint à souffler. Le vent du nord vint à souffler. Il souffle, souffle, souffle. En vain l'on s'évertue. Pas moyen de virer à la brise têtue. Et l'on entend d'ici le bruit tonitruant des taureaux de la mer aux récifs se ruant. C'est la côte, la terre infâme, où l'on se broie aux mâchoires des rocs qui lacèrent leur proie. Non, non, plutôt que d'être ainsi mis en morceaux, luttons, colletons-nous encore avec les os. La chaloupe est servie et la vague est gourmande, mais l'aviron au point, c'est l'homme qui commande. Le vent du nord vint te souffler, le vent du nord vint te souffler. Faut mettre la chaloupe à l'eau, mon tradéry, roulons là,
mon tradéritra dans l'air. Ouais, comme elle paraît lamentable d'ici, la chanson qui là-bas s'égaye sans souci. Qui sait si ce pêcheur, perdu dans l'ombre grise, ne va pas rencontrer aussi, lui, cette brise, ce vent du nord qui jette au rocher le bateau, un coup par le travers, et sa barque fait haut. Il est seul, il est loin, il n'a rien que sa rame. Pourtant il va toujours, il chante, et tout le drame qu'il évoque en 2 mots sans un pleur dans la voix, tout ce drame surgit. Je l'entends, je le vois. Ils sont dans la chaloupe, à la rame, à l'aveugle, contre l'eau qui rugit, contre le vent qui beugle. Ils ont dégringolé dedans comme ils ont pu, juste à temps, au moment où le mât s'est rompu, où la coque a roulé vers la côte prochaine. Plus de pont, plus de chambre au bon coffre de chêne, plus de voile, plus rien que leurs pauvres poings clos pour taper sur le mufle à la meute des flots. Et les monstres sur eux croulent en avalanche, dardent leurs ongles verts, font grincer leurs dents blanches, leur sautent par-dessus quand la barque descend, et tâche de les prendre à la gorge en passant. Et l'on a beau tenir son banc d'une main forte, ils sont tant qu'une gueule à la fin vous emporte. Quand la chaloupe fut à l'eau, mon matelot tomba dans l'eau. Mon tradéritra troulons là, mon tradéritra dans l'air. Ah, maintenant, c'est comme un vol d'oiseaux meurtri, que la chanson là-bas se traîne avec des cris, tandis que le pêcheur disparaît dans la brume. Un vol d'oiseaux lassés, lourds, qui perdent leurs plumes, roulant et s'écorchant la pointe des flots. Le tri du refrain se déchire en sanglots. Un vol d'oiseaux blessés qui ne vont que d'une aile. Oh, tristesse de la lointaine ritournelle. Cette fois, en chantant, le pêcheur a gémi. C'était son matelot, celui-là, son ami. Mon matelot tomba dans l'eau, la voix sanglote. Il a fait avec moi son congé sur la flotte. Partis ensemble lâchés ensemble aussi. Il était comme moi de la classe et d'ici. Et du même filet, on aurait dit 2 mailles. Puis, comme moi toujours, il a femme et marmaille. Veuve, à cette heure, orphelin, comment vivre pourtant? Car il n'a rien laissé, pauvre boug, en partant. Sur lui le matelot a sa fortune entière. Et quand il tombe à l'eau, c'est l'eau son héritière. On ne rentrera que son chapeau, on ne rentrera que son chapeau, son garde-pipe et son couteau. Mon tradéritra troulons là, mon tradéritra l'enlève. 3 fils, et c'est tout ça qu'ils se partageront. L'un aura le chapeau trop large pour son front, ça ne peut plus servir qu'à demander l'aumône. Le plus petit prendra l'étui de cuivre jaune, et l'aîné gardera pour l'heure du repas le couteau qui coupait le pain qu'il n'aura pas. L'on rêvait pour eux des existences douces. La mère, à présent, qu'en fera-t-on? Des mousses? Mais tout de suite, avant leurs 12 ans embarqués, ou bien ça s'en irait mendier sur les quais. Quant à la veuve, pas même ce qu'ont les autres, la consolation des lentes pattes nôtres. Que sur un tertre vert on verse avec ses pleurs, en y mettant un brin de buis, un pot de fleurs. Car son homme aurait bien un coin au champ d'Avène, sous ses mots, mort en mer, mais dans la bière veine, le corps ne sera pas en terre sous la croix. Le corps, le pauvre corps, les flots profonds et froids le roulent maintenant au hasard des marées. Parmi les prés vogants des algues des marées, pèsent les poissons qui mettront en lambeaux tous ses membres épars dans de vivants tombeaux. Et nul ne lui fera son lit pour qu'il y dorme. Il ne restera rien de lui, rien de sa forme, rien qui de ce qu'il fut garde le souvenir. Rien qu'on puisse revoir, rien qu'on puisse bénir. Il ne restera rien de lui que sa pauvre âme, qu'on entendra pleurer les nuits où la mer brame. Son garde-pipe et son couteau, son garde-pipe et son couteau, et son sabot flottait sur l'eau. On tradéritra troulons là,
on tradéritera dans les airs. Ah, les enfants sans père et le noyé hideux. Nous étions 3, et nous ne sommes plus que 2. Comme il flotte sur l'eau, le sabot solitaire. Pêcheur qui t'en va, pourquoi fuis-tu la terre? Et si parlent les morts par la bouche des flots? Et si dit la chanson que rythment leurs sanglots? Ouais, pourquoi t'en aller sur la vague si fausse, toi qui sais que son creux peut devenir ta fosse? Pourquoi toujours voguer, pour finir comme nous, dans cette tombe où nul ne mettra les genoux? Pêcheur qui t'en va, reste donc sur la terre. Ne vois-tu pas sur l'eau le sabot solitaire? Mais la voix du pêcheur plus proche a retenti. Il revient en chantant comme il était parti. Reviens ce soir, et pour repartir à l'aurore. Quand il repartira, c'est en chantant encore. Toujours brave, toujours d'un cœur insoucieux, sur l'infini des eaux, sous l'infini des cieux, ses filets sont posés. La mer grossit. N'empêche qu'il est sûr pour demain de faire bonne pêche. La femme et les petits ne manqueront de rien. Ils chantent. Ces métiers de chiens, de galériens. On l'aime tant, d'une amour si têtu. C'est la mer qui vous plaît, cette mer qui vous tue. Elle sait vous manger, mais aussi vous nourrir. On en a tant vécu qu'on en peut bien mourir. Et le pêcheur, tout près d'arriver à la côte, reprend l'air d'une voix plus joyeuse et plus haute. Nous étions 2, nous étions 3, nous étions 2, nous étions 3. Va donc, le vent du nord, l'homme qu'un flot emporte, la veuve en deuil, les gars orphelins. Bah, qu'importe. La mer qui fait tout ça ne le fait pas exprès. Puis la mer avant tout, les autres après. Oups, quand même. Et gaiement, en marin que nous sommes, tant que la mer vivra, la mer aura des hommes.